Esse mês e aqui da pegar te costa dia já e de minha quando e a mami na mi nombre mi fam na mi se disse olá lá su tras compi mi no sa pero don cos cu apega é la pega le vero cuos mi che vedi e la clavo Robertico Marta olá lá perché perché che vedi olá lá Bossa e olá lá em princípio dorco tu name jingle segundo como DJ bota toca na rádio emissora anto denha disco bota bicha Robertico Marta anto ta bota un que pa mi pora pone un toque extra, mi tava ta busca un cosco è realmente persona después di e name jingle e nombre e fame un tiki great posso po pora visero Robertico Marta wow po pora visero Robertico Marta hopi bom basta sì hopi cosco po pora menciona però ma scorre un cosco mi dimi tava wax e tava pega antori agora che mi tengo bisa aveta mal pega bo bokite mas mi bokite tu che dio meta e olá lá tá de um jingle com mania for de Holanda que meta bem de Holanda ainda não holandês e olá lá e que men e olá lá então olá lá com nossa pega depois que o Coreia Kamal agrava DJ Robertico Marta então ele nossa pega isso atrás da zona olá lá que men então gosto de pave me não por quité então Timbiana de mamma mi Robertico Marta ma se no tenga e vota tende olá lá tu eri mi sacco tami no è da buon guarda un tuo artista da dire nome internazionale tami ti da po' da una cosa ne sera cruza zucca si tu muri vai con niente che vendi coi non puoi che temes si ma ne devo come se c'è un po' bisa olá lá non te che ne ti Robertico Marta papà no che già è vero papà do si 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 e tu cosa vuoi hermano danchi una cosa non via ma sei si to fa quei radio emisora aquí in maniera sempre mi te pisa e te sigui follow up also, e se vi accompagnavo in cada momento che mi tia chance e opportunità lo mi join vosso anche a Radio Margarita 90.3 oh,